Wel, croeso mawr iawn I chi yma I gylch y gwartheg yn Llanelwedd ar gyfer pencampwriaeth Trinwyr Ifanc Gwartheg Godro. A mae yna ddosbarth cryf iawn yma. A drychwch pwy wedi wylo yma'r faes y sioe. Neb llai na Thomas Bwlch oedd I hefyd. Wel, Thomas, yn gyntaf, bore da. Bore da I chi, Ifan. Wel, bore da I chi the hefyd, sir. A croeso ta yma I gylch y gwartheg. Ie, diolch. A drycha, ti wedi gwisgo ar gyfer yr achlysur yn rwyt ti? Ydw. Gwedda, tei pwy hwnna de? 11 oedd hwn. Oedd fe wir? Ie. O, war teg. Ie. Mae di neis yn dwi? Ydy, good. Fes I sim teid a ti? Na. Ti'n berchen ar tei o gwbl? Na. Ti eisiau neud y bwtwn top na lan neu ti'n Na, hapus? bydd yn good. Na, gwrdd. Bydd iawn. Ond pan bod ti'n mynd gwisgo trwser? Rhi dwym. Ja, digon teg ydi, mae'n both. Mae'n glos ma fyd. Ie. Ond bach yn siomedig, ti'n di polisio'r boots. Ddim amser bore yma. Na dda fe? Na. A byddwch chi'n neud bore yma de? Neu bwyd y pethau dod â ni. O chi'n dod o picnic y byddwch chi? O, ydyn. Codi am 5. Ti lan am 5? On. Pam so chi'n prynu bwyd ar y maes de? Ystym pwynt wastad arian am bod bwyd I gael adre. Ie, ti thari. Lli beth da chi'n y picnic de? Sandwiches, cacs a squash. Sandwiches beth? Ham. O, ffein. Os Ie. wnaeth bach cryfach da ti wedyn yn y bocs na I mam a dad gael I fe nes mlaen lle? Na. Os dim prosecco na'n byd meddi? O, na. Na, a dim byd I chi'r alcohol free na dim byd fel e? Na. Na, dim byd fel e. Beth edrych mlaen I weld yn y sioe heddi ti, Thomas? O, gweld yr young handlers. Ie, wel dyna beth sy'n ma nawr. Ie. Y gwartheg Godro, ac wyt ti nawr, ti wrth y fodd y gwartheg Godro, nhw ti? Ydw, joio nhw, ydw. Nawr, gwed ti'n mynd bach am ffarm dwncw di sydd drws nesaf i'ch ffarm chi, ynddo fe? Beth sy'n ei gyd? Da godro, mae 60 o da godro dage. Ie. A cadw bach o da beef wedyn. Ie, pwy fryd yw'r da Godro sydd da dwncwl di? Frisian a orsios. Wyt ti'n helpu fe da'r Godro weithio? Ydw. Da iawn, da iawn. Wyt ti, Thomas, nawr de, wedi cael cyfle neu wedi cael unrhyw brofiad o gystadlu mewn sioe a arwen yn ifel mewn sioe? Fi wedi gwneud e gyda Defed o blaen. Reit, yn ble? Yn tro Llambed, a tro Llangeitho a Llandisil. O, ti wedi cael tipyn bach o brofiad? Ydw. Siwr dath i'n y sioe hynny? Ges I ail yn tro Llangeitho gyda Young Handlers. Ges I dim byd yn Llambed a Llandisil ges I trydydd. O, da iawn, achan. Siwr Ie. oedd y nerfau'r diwrnod yna de, pan oedd ti mewn yn y cilch na tywod yn tywys y defed. Siwr oedd y nerfau? O, eitha nerfus. O, ti wir? On. Felly wyt ti nawr a gallu uniaethu, wyt ti'n gwybod yn iawn siwt mae'r 4 merch sydd yn y dosbarth yma. Ti'n gwybod yn iawn siwt mae'r rhain yn teimlo heddi nawr? Ydw. Ti'n gwybod, mae'n beth mowr yn dwi? O, ri. A wy'n gwybod bod ti'n hoff iawn o wartheg Godro, felly beth am y 4 heffer fach yma sydd yn y dosbarth? Wy'n gwybod mai am y pobl sy'n arwen mae'r dosbarth yma fwy na dim, ond gewn ni gyfle nawr I siarad bach am yr anifel. Beth ti'n meddwl amdani nhw? O, maen nhw eitha da ydyn. Ond nhw'n edrych yn gwrdd. Y Brown Swiss fach wedi mynd I bo ni fan hyn nawr, neis iawn yn dwi. Odi. A'r jersey fach nawr efo'r beirniad fan hyn nawr, beth ti'n meddwl on? O, mae'n heffer fach neis fan hwnna. Yndi. Odi. A beth am y gwaith te a'r job mae'r ferch sydd yn arwen ac yn tywys neu? Siwt job ti'n mynd mae I wneud? Mae'n neud good job I o ar y teg iddi. Pam ni de? O, mae'n dal ffenni lan a tynnu ddi eitha da. Am bwysig yn dweud. Beth ti'n meddwl yw'r peth pwysica I wneud pan yn arwen yn I fel? Beth yw'r grefft? Beth ti'n fod wneud? Dal penni lan. Dod â'i lan yn gwrdd. O, wedi dechrau chwarae lan yn bach. Odi, bach odi. Be fydde ti'n neud fyna nawr? O, jyst dal yn sownd iddi. Ie. Neu siŵr bod I ddim yn rhedeg off. O ie. O, bachged, ie. Dal sownd, dala. Ie. Ond na, mae wedi cael ei setlo nawr fod y teg. Odi. A mae'n cael ei gerdded nawr yn bwyllog, ynddo fe? Odi. Ti'n lwco jersey fel bryd, Thomas? Odi, eitha da, ond mae'n bach rhy fach fi'n credu. Bach rhy fach I ti? Ie. Ie, digon teg. Wel, y dosbarth cryf iawn fan hyn nawr, Thomas. O, sgrif iawn ydi. Ac wyt ti wedi cael bach o amser I grwydro'r maes a nawr wedi cael cyfle I ddod ata I'r pwynt sylwebu. Wyt ti wedi joio de? Ydw, joio, ydw. Ti wedi mwynhau'r profiad o fod yma yn y cilch? Ydw. Meic Esbrec yn dy lawdi? Ie. Ti joio? Ydw, joio straw. Good boy, achan. Beth sy'n mlaen at ti weddill y diwrnod heddi nawr? O, mynd I gweld ffrind fe. Pwy? Thomas Dalton. O, reit. Ie. Be mae fe'n yma de? O, Stan Motorbikes dage. Reit. Ca gweld o Sky Motorbike am ddim dage.
Hei, ond na bod i dad wy'n credu gyd i'n byd am ddim, na, dy sa'n credu. Na, wy'n credu waith na. Na. A wedyn hifen ia bach i fod? Os. Y cyfle bach i weld y machines a rhywbeth e? Os, ie. A pwy sy'n dati yn y sioe heddi? Mam, dad, da, brawd fi. Wel, arbennig iawn ychan. Ie. Wel, joia, Thomas. Iawn, diolch. A diolch yn fawr iawn i ti am ymuno da fi yn y pwynt sylwebu yma. Diolch. Ar gyfer y dosbarth yma Trinwyr Ifanc. Iawn. Joio'r sioe. Diolch. Wedi gylch y gwartheg a mae Thomas Bwlch o ddiewyd dal yma da fi wedi joio sylwebu gymaint. Wedi gofyn sef yn cael aros, ydw e? Ie. Pam ddim ydw e? Ie. Fi rhaid i fynd am wac rhwng y sioe aros yn bach, to? Ie, bydd. Ynddo fe, achos Ie. mae'n ddosbarth da iawn di bod mlaen, mae'n dweud e? Os. Dosbarth y Trinwyr Ifanc, wyt ti wedi cael profiad o ddangos defed wrth gwrs mewn aml i sioe, ynddo? Ydw. Felly, wyt ti'n gwybod yn iawn, siwt deimlad yw i fod fan hyn nawr yn y cilch. Ydw. Ac wad teg, 4 merch oedd yma. Ie. Oedd Envis Wheeler, Ifa Cwipper, Izzy Smith a Owen Jones yma. Ie. A dwi'n fi'n credu bod ni'n agos hai nawr at ganlyniad, yndyn ni felly. Odyn. Pwy wyt ti'n meddwl nath y jobyn orau o arwen y heffer o gwmpas y cilch? Pwy ti'n meddwl nath y job orau fyna nawr? Fi'n credu tawr un gynta. Be, yr un yn y pen pella neu'r Ie. un ochr un? Yr un pembella. Yr un sy'n Brown Swiss na, Ie. Ie. Rhif 3-6 dim wyt ti'n meddwl. Izzy Smith, efe? Ie. Na pwy ti'n meddwl. Pam ti'n meddwl mai hi den nath y jobyn orau? Oedd hi'n dal a ffen i lan na. Oedd hi'n tynnu fi eitha da. Ie. Ie. Mae'r beirniad nawr yn siarad gyda'r dorf yma. Odi. Yn yr ail safle wedyn, mae Ifa. Wedyn mae Awen yn drydydd Ie. a Enfys ar y pen fan hyn. Odi. Ie. Ond pwy sy'n mynd i fynd na hi? Dyw'r canlyniad ddim yn bell nawr. Na, odi. A beth yw moment, tensiwn fan hyn nawr. Tensiwn mawr fe. Ond os e, a drama. Os. Siwt fydde nerfs ti nawr sydd ti mas fyna? Bydde nerfs i'n rhacs. Ystymog y troi. Bydde. Y cwbl lot yn troi i gyd. Bydde. A dyma ni felly'r foment fawr bron a cyrraedd. Odi. Yn osbarth Trinwyr Ifanc y gwartheg Godro. Odi. Thomas Bwlch a fyny yn gwylio. Y dorf yn cymeradwyo a le mae'r garden goch yn mynd. A mae'r garden goch yn mynd i Izzy Smith. Wel. Ti oedd yn iawn ychan? Ie. Wel. Izzy yn 4 ar 15 mlwydd oed. Odi. A wedi wneud job ffantastig. A wedys ti mai hon oedd yn mynd i ennill, ydw i? Do. Atgoffa ni to de, Thomas, pam bo hon wedi mynd ar garden goch? Oedd hi'n dala i ffen i lan eitha da fyna. Oedd hi'n tynnu ar y ringen fyna. Yr cebis da, Ie. a cadw i'n sownd, dal i'n sownd. Ie. Wel, ardderchog. A ti'n bod y cwestiwn mawr, wyt ti awydd trial y gystadleuaeth yr dosbarth ma'r blwyddyn nesaf felly? Fydde ti'n lwco shot? Bydde bach, bydden. Os rhywbeth da ti ddod i'r sioe i ddangos? Sa 2 o'r siargo. O, se? Pwy oedran yw'r rheini nawr? Fi'n credu bod nhw'n 8 mis oed. Reit, wel ie. Ie. Wel, fydda nhw'n iawn de i ddod blwyddyn nesaf felly? Bydda'n siwr. Os mae'n ddosbarth i bob bath o oedrannau yma? Os. Wel, ardderchog. Glywch chi na gynta, boes. Falle fi Thomas Bwlch yn y sioe blwyddyn nesaf yn Siowan. Ynddo, pwy a hwyr? Ie, gobeithio nhw. Wel, beth sy'n mlaen o ti weddill y diwrnod nawr? Le wyt ti offi? Mynd i weld y ffrind fi. Wel, na ni. Joia mas draw. Ie, A diolch. wyt ti wedi gwneud job mor dda heddi. Mae rai cyfaddau. Wy'n credu, blwyddyn nesaf, os na fyddi di'n arddangos fan hyn, wy'n credu gei di ddod ato ni i'r soffa, Ie. reit, i'r studio Ie. na, yn lle Iawn. Mari Lyfgreen. Ie, iawn, gwd. Iawn? Ie. Wedi wrtho Mari, di, mae'n cael y sac a ti'n dod mewn y lle. Ie. Gwd. Glywch chi na. Thomas Bwlch a fi fydd wrthi yn neud yr uchafbwyntiau blwyddyn nesaf. Gwd. Ond mae ti gael trowsus cyn i, reit?